Jeden kochać i namaste. Argumenty twarde, nego ze serca, ten kompromis. Samo dotykam. Najwięcej Florida, definitywno, najwięcej usztyla. Słowe, postali swoje słowa, na szwedzka kosmetyka. Do oczekiwania woda, w chwili wody straty obrady. Nasłuczę, Proszę was, chyba jest nowy, Stepsils, pomocy, rady pomogą. Jakie uwaga, представляємо Stepsils, plus сквозь это же эстетики, на готово тренно действо. Это свои узлы, он чистили. Leżąca połoszyna. I pożyczny raznicy. Tu na posygnanie. Dziewczyny cię na deserze. Strawie weselni są róże. Zimni to zamek. Wikturyczy redwisze. Ulica jeden liner. Wikturyczy redwisze. Srećni praznici, salon za udžbenike. Gledam sunce, da sam mi bili štenice Supermane. Više uprva, sve psi, ostatka pri svakom ganju. Mašina živi duže i čelno. Kim si ti asistile, da novi za mali futbol stignu u sve srednje škole. Kvadila, kad strani politice, sada mi još lepšim izdanja. Kvadila, puna života. Lidl, jednostavno bolje povoljnije. Novi, svi, zova i limu. Šunkusa, sve psi. Varni jagoda i jabuka sa 45% voća u ciru.